Og fyrsta markið komið. Það var Hogic sem skoraði. Eitt núl fyrir Blika. Það sé alls og ég verið eitthvað styrnað upp við þetta vel gert það má ekki líta á þessum mönnum staðan 3-0 fyrir aftur og tók þessa sók og endaði hann með frábæru marki á 40. mínútu seinni hálfleiks glæsilegt Sveit með boltan hér, kemst í hotnið Læsilega gert hjá honum Sendi svo utanfótarsendingu Kvíði markið og hver kemur þar Á, já Vel gert Og þá Arnar Gauti kominn á blaða líka Herrakvöldið sem fljótlega annan býtum við, hérna kemur góð sending góð sókn en býtum við það gerir hann og hann skorar Assel uppbóta mark vel spilað nú þetta verður náttúrulega aðgengilegt á YouTube fyrir þá sem að vilja horfa á þetta aftur og en eins og ég sagði herrakvöldir